Það er komin Hjálmar Sveinsson, útvarpsmaður og já, mikil áhuga maður skipulagsmál og fleira. Þú ert búin að skrifa grein hér í nýtt hefti tímarits Máls og menningar, merkisgrein, það sem þú ert að fjallum þennan æðisgengna tíma uppbyggingar sem var hér í góðærinu svo kallaða og já, þessum peningamenn einhvern veginn voru búin að taka yfir nánast skipulagsvaldið en svo ef maður horfir yfir þetta aftur þá hefur þetta allt einhvern veginn bara mistekist í raun og veru. Já, ég er svolítið hrættur að sko dómur sögunar verið dálítið miskunnarlaus um þetta tímabil og ég er meðal annars að benda það í þessar grein að það er svo sorglegt vegna þess að hér voru allar aðstæður til þess að hafa þetta einmitt akkurat allt öðruvísi. Það hefur sennilega aldrei verið hér á Íslandi starfandi jafn margir vel menntaðir arkitektar frá jafn mörgum erlendum fínum listaháskólum. Það hefur aldrei verið jafn mikið af peningum, það hefur aldrei verið jafn mikið af fólki hér sem hefur búið erlendis, það hefur aldrei verið jafn margir Íslendingar sem hafa farið reglulega erlendis til að njóta þeirra miklu gæða sem að góðar borgir hafa upp á að bjóða. Þannig að það voru allar forsendur til þess að skapa hér núna síðastliðin 10 ár cirka eitthvað sem að væri algjörlega æðislegt og þá er ég að tala ekki hvað varðar magn heldur umhverfisgæði. Aha. Og það er einhvern veginn það sem hefur glemst. Já. Því að menn fóru í stórum stíl út í þetta sem eru kallað þétting borgarinnar. Aha. Sem er ofsalega leiðinlegt orð. Jú. Andlust orð. Aha. Nytjahyggju orð sem er svona einhvern veginn oft eins og það sé það eina sem að gangi á Íslandi. Aha. Og ég bendi meðal annars þarna ég þarf grein á mjög merkilegt framtak sem fór að stað í Bretlandi sem að vera undir forystu Richard Rogers arkitekts, þess sem að teiknaði Pompidou safnið og fleiri söfn, sko. Aha. Og þeim var uppálagt að þetta var raun út frá sko, þessum að yfirvöld kölluðu hnignun borgarmenningar og þeim var uppálagt að koma með tillögur það sem er tekið sérstakt tillit til frábærar hönnunar og einhver sem að myndi ekki íta undir félagslegt misrétti. Þannig að þarna ertu bæði með þetta samfélagslega sjónarmið og líka þetta fagufræðilega sjónarmið. Hér á Íslandi er engungu talað þéttingu og ekkert virðist vera pælt í því sem að skiptir öllu málu og ætti að vera aðal markmið. Það var að gera borgina að betri stað til að búa. En sko, við stöndum upp eftir þennan tíma með miðbæinn í rúst og óbúslegt magn af atvinnuhúsnæði sem er búið að byggja og nýtist ekki og síðan líka mikið magn af íbúðarhúsnæði hér í nágrannasveitum Reykjavíkur sem að mun líklega ekki nýtast næsta árin. Já, þetta er... Maður spyrir sig bara hvernig gerðist. Já, nákvæmlega. Já. Já, maður geti skorið mjög svartsýnn og hugsa bara að mannskepnan hún einhvern veginn lærir aldrei neitt en það eru ákveðnar ástæði fyrir þessu. 2002 er samþykktir aðalskipulag fyrir höfuðborgarsvæðið, átt að gilda til 2024. Þar var skilgreint hvernig þetta ætti að þróast. Mjög fljótlega taka sveitastjórar sig til, Gunnar í Birgisson í Kópavogi, líki í Hafnarfirði og þeir kjósa taka nákvæmlega ekkert mark á þessu. Þeir fara út í það að segja, það sem við þurfum að gera, það er samkeppni. Við höfum engan áhuga á samráði. Ef þú tala við Gunnar Birgisson samráð og hugmyndur það að það er að vera samvinna milli sveitafélagana, þá fer hann strax að tala sovjetskipulag. Aha. Og í slíkri diskussjónu hún kemst ekki áfram. Aha. Og það sem að gerðist var það að sveitafélögin, það var engin áhugi á því að vita hvað sveitafélögi við hliðina var að byggja. Ég talaði við ungan mann sem að nýútskrifaðan verkfræðing, hann hafði sambandið mig og hann sagði, ég er með hugmynd, ég ætla að búa til gagnagrunn fyrir sveitafélögin. Aha. Svo að þau vissu nákvæmlega hvað væri verið að byggja mikið á hverjum stað. Aha. Og þetta var hálfsársvinna, þetta átti að kosta eitthvað, sanngjarnt verð, engin áhugi á því. Það var með öðrum orðum sagt, engin áhugi á því í sveitafélögunum að vita hvað sveitafélögi við hliðina væri að byggja. Nei. Það var bara rokið áfram gjörsamlega blint. Og það furðulegasti er að því maður heldur að enga fyrirtækin að þau hljóta alltaf að hugsa um eigin hag sem þau gera. Já. Þau eru alltaf komin á hausinn, þau önuðu líka áfram algjörlega blint. Það virðist hafa verið lánað og lánað og lánað þitt og allir gátu fengið lán til að byggja hús. Ég veit tvö dæmi um menn sem komu beint á rauninu eftir fíknefna brot sem að fóru urðu eins og það komust í byggingar svona stórir og stuttir. Það sem að hér var stundað mætti kalla og hefur verið kallað velferðakerfi fyrirtækjanna. Það var búið til, sem sagt, öll áhersla það að búa til sem best umhverfi
fyrir þessi byggingarfélög, fjárfest og fyrirtæki til að þau getur byggt og byggt og byggt. Já. Og það sem sorglegt líka, það þarf ekki annað en að fara hérna upp á svokallan höfðatorgsreit til að sjá þar, hvernig það eru umhverfis, umhorfs. Það var ekkert, það var ekki lagðar neina línur það, sko, ef við förum að þétta byggðina, því að það var jú stikkorðið, sko, þétta byggðina, allt undir nafni, sko, vistvænnar skipulagsstefnu, sem var algjör svona misnotkun sýnist mér á þeir hugmynd. Það var ekki lagðar neina línur það, hvernig hægt að gera þetta, þannig að þetta falli að því skipulagi sem fyrir, það hægt að hafa þetta þétta byggð með fullt af fólki, en samt þannig að þetta falli að skipulaginu sem fyrir. Sko, á forsíðu tímaritsins er turninn á höfða, sem er nú, það er ennþá verið að reyna að glerja hann utan, hann verður nú sennilega ekki mikið starfsemi þar á næstunni, en þú tekur hann svona sem tákn þessa tíma, það sem gerist þarna á höfða. Hann er tákn þessa tíma, vegna þess að þarna var upplagt svæði til þéttingar, þetta var gamalt úr sér gengið iðnaðarsvæði þarna, en þarna voru nokkur falleg gömul iðnaðarhús, ræsishúsið, sögin, góður arkitektur, gott skipulag hefði miðað við þessi hús. Já. Og hérna síðan gerist það að í rauninni og fyrsta hugmyndin sem að Valdís Bjarnadóttir og þau vinna og teiknistofunni þver og gerir ráð fyrir slíkri byggð. Síðan í rauninni eignast byggingarfélagið eitt reitin. Það gjör breytir þeim hugmyndum og þá er eins og sko, hugmyndir sem að borgin lagði upp með skipti nákvæmlega engu máli. Síðan er því aftur breytt 2007 að þá gengur þegar er komin nýr meiri hluti Framsóknar og Sjálfstæðisflokks, að þá er því deiliskipulega sem var tiltölulega nýbúið að samþykja, að þá er því líka kollvarpað og það kemur einhver svona róttækasta inngrip inn í gömlu Reykjavík bara sem hægt er ímyndað sér. 19 hæða turn, 16 hæða turn, 14 hæða turn, 7 og 9 hæða fjölbýlishús. Og þá skiptu sem sagt hagsmunir íbúan í túnunum engu máli. Það vaðið yfir þá. Vaðið yfir þá og þetta snýst nefnilega ekki bara fagurfræði, þetta snýst líka siðfræði. Já. Hvernig getur maður sagt að hagsmunir íbúana í þessu gamla íbúðakverfi þarna í túnunum, að þeir skiptu miklu minna máli heldur en hagsmunir byggingaraðilina sem ætla að byggja við hliðina. Já. Eða þeirra sem ætla að kaupa og ægilega fínar útsýnis íbúðir. Hérna í þessu hverfi eiga hinir að sitja þá í skuggan. En það er allt hérna þarna komið alveg ofboðslega mikið magna af byggingamagna þarna á þennan reit. Og nota bene á sama tíma við erum að tala þetta samþykkt í mars 2007 með naumum meiri hluta í skipulagsráði sem er heldur mjög slæmur hlutur þegar það er svona róttækar breytingar því að þetta er eitthvað sem við borgarbúar munum sitja uppi með næstu áratugum, nokkra kynslóðir. Mm-hmm. Þegar þetta er þessu þröngvað í gegn og engum tíma með naumast og meiri hluta. Og hérna, svo gerist á sama tíma að borgin gerir samkomulag við eitt um það að leigja af því þetta húsnæði við borgartún 10-12. Það er leigusamningur upp á 4 milljarða til 25 ára. Borgin sem leyfir þeim að byggja þetta húsarastofum og leigir svo sjálft. Leigir svo sjálft og tryggir eitt, tekjur upp á 4 milljarða næstu 25 árin. Já. Og það ég hitti manneskjum dæna því að rannsaka þetta frá einu sviði borgarinnar, þetta er óskaplega viðkvæmt. Já. Starfsmenn þarna sem vinna þarna inni, þeir eru ekki hressi með þetta, þeir eru illa að tala við þetta. Það var eitt svið borgarinnar, það leigðu áður sitt húsnæði á 500.000. Í dag leigir það aðstöðun í þessu hús á 2,7 miljónir og þar að auki sérstaka aðstöðu fyrir gagnavinnslu, tölvuvinnslu, þannig við erum að tala 3-4 milljónir. Og mun gera það næstu árin. Þannig að það tikka inn peningar á niður skurðartímum, tikka inn peningar og það er þetta sem ég kalla velferðarkæru fyrirtækjana og íbúar í túnanum náttúrulega, þeir fengu stress á tilfinningunni, að þeir stæðu frammi fyrir bandalagi, borgarinnar og byggingafélagsins. Og þeir rétt ekki séns. En á sama tíma er síðan í rauninni Björgólfi Guðmundssyni og félögum ég og hans nánast falið skipulagsvaldi yfir miðbæni. Já, það er eitt og það er það sem er náttúrulega eitt af því sko við erum að tala um hvernig þessi svona þétting var og svo náttúrulega annur hugmyndafræði sem hefur verið í gangi og hún er svo einkaframtækið hefur alltaf rétt fyrir sér, við opinbera hefur alltaf rangt fyrir sér. Ef þú trúir þessu þá náttúrulega afhendur einkaframtækinu skipulagsvaldi í borginni. Við förum aðeins yfir þetta, þá er það þarna sem sagt við niður vestur, það sem tónlistar og ráðstefnuhöllin er, það er Portus. Síðan áttu að koma þar stórt stræti, Reykjastræti, þar áttu þess að höfuðstöðu Landsbankans,
hótel og tvöfalt vaf TCR. Veistu hvað það er? Nei. World Trade Center Reykjavík. Þetta átti að verða höfuðstöðvar, sem sagt, Ísland átti að vera ein af helstu fjármálamiðstöðum heimsins, Jó. Samkvæmt bók Hannesar Holmsteins sem kom út 2003, hvernig verður Ísland ríkasta land í heimi. Þetta er allt samkvæmt prógrami. Þarna átti sem sagt að þessi fjármálamiðstöð að rísa, sennilega, ég veit ekki hvort hér átti að vera einhver svona tortillegir, nema þarna niður frá átti að koma, sem sagt, musteri fjármálaheimsins í heiminum og tónlistarhöllin og hótel og höfuðstöða Landsbankans. Við förum síðan upp með Laugavi, þá komum við að þessum listaháskólareiturinn, þar var Samson Properties og líka í eigu Björgólfs. Aðeins ofar er risastórt svæði milli Vitastígs og Barónstígs. Þar áttu að rísa heill nýr borgar miðkjarni með verslunum, kvikmyndahúsum, íbúðum, veitingahúsum og svo framvegis og svo er það Hampiðureiturinn. Það var ekki furða þó að það verið spurt í blaðinu Sirkus, það var held ég 2007 í ágúst, Björgólfur Guðmundsson, kongur miðbæjarins. Hún var rauninni afhelt, en ég held að það hefði sem sagt að hans, hans sem skipulagshugsaður hefði hugsanlega verið aðeins ofmetin. En arfið þessa er núna svo að það er búið að kaupa ofboðslega mikið af húsnæði þannig í bænum, já. Sem að stendur ónotað, illa notað, og er að koma niður. Nákvæmlega. Og hérna, þú veist, ég efast ekki það að Björgólfur Guðmundsson hafi haft mikinn metnað, en er þetta ekki einum of risikant að einn maður eignist svona mikið og fái þá sjálfkrafa svona gríðulegt skipulagsvald? Þegar ef illa fer, að þá er þetta allt fast. Þú veist, þá er þetta allt gjaldþrota. Og nú erum við komið tónlistarhúsið og það er ríkið og borgið sem er að taka yfir alla þá framkvæmt og það er svo sem það verið að reyna að segja okkur að skattgreiðendur þurfum ekki að borga fyrir það en þetta verða það miljarðar, eitthvað svo liðið sem þetta verða það skattgreiðendur, það er ekki þetta að fela það. Og nota bene, allt þetta auða hús sem hefur verið byggt og hefur ekki verið selt vegna þess að sveitastjórnarmenn hér hafa sem sagt leyft þess að vafa áfram. Þetta er ekki eitthvað sem er bara vandamál fyrir byggingafélögin. Þetta leggst allt á hinn almenna borgara. Það eru þeir sem munu þurfa að borga brúsan og endanum fyrir orða sína. Hjálmar, þetta er athyglisverð grein hjá þér í tímariti Málsmenningar. Þú reyndar verið að fjalla um þetta í þínum fínu útastáttum krossgötum. Þakka þér fyrir að koma. Við ætlum að enda hér þáttinn með Eiríki Tómassyni, prófessor í lögfræði, aðeins um stjórnlagaþing og stjórnarskrá.